Olaing'urani le Sidai TV ntarikini duo taata 18 olapa le isiet olari loo 2021 naa kuna nkoroki olomon tiatua Sidai TV kaji enkarna Diana Seneyia. Ekenyamal iloopeny enoosamburrumbur torpolos Olkejuado esujaki ilkanchaoni loinyala imukuntani enye. Hoo duo netasha enchan sapuk nibalie naa irparakuo leina luboto enkop ajo eitu etumoki ninche enkiremore. Ing'unying'unyita iloopeny emurua e Kaishirini tenairrag inkare toloosaen le kaunti e Narok tenkaraki ositima lemeeta ninche. Etejo naa lelo parakuo etobiko ositima eitu ebaya ina murua. Ore toorkulie omon nelimu ilomon nchere eitukujitae irbarnot lolosho le Maa meisuma mbukui neibung sii enkisuma. Eibalie naa kulo omon olaigeroni obo loombukui yioloti anaa David Ole Letim. Taa nanu toonkarn kaaji David Ole Letim nara olmalimui le sukuul naji ene DB te Kilgoris. Nara sii oltung'ani tarruesh, nara olaigeroni loombukui. Kaidipa naa aigero imbukui are tena rishata naa kajo idolta taata ajo kara nanu oltung'ani tarruesh. Naa paamaa nanu aigero mbukui oltung'ani tarruesh woo naayie duo oltung'ani emisom naa kuna bukui. Ninye taa ajoki kagira taa aishoru nchere emaisoma naa kaliki irbarnot oleng amu kagira ayieu naitagol sinche irbarnot. Elimu kulie omon nchere ore te Kilgoris netang'amaitie sukuul nabo naji DEB lorikan olus 100 eimu enkopis orbungei leina constituency yioloti anaa Gideon Ole Konchela. Etishipakinote naa erikore ina sukuul ina kias nataasa ninye ilo bungei. Ore terubata e biashara nikiata olasirani lang le Sidai TV yioloti anaa Peter Dio. Karibu oleng Peter Dio. Ashe oleng Diana. Ore terubata arashu te biashara naa ore tena rishata nikiyiolo ajo kikiata tenakata Sidai TV. Yiolo ajo ore apa naa redio apa kiata. Kake ore tenakata nikiata Sidai TV naa kayiolo ajo ore tolosho lormaasai naa kekumok oleng imbiasharani naagira aendelea. Kake eitu aikata etum imbiasharani olosho lormaasai platform ashu ewueji neidimi aatodolie teseuseu ashu naidim aatimirie ate. Neeku ore taata enkolong e taata naa kagira aitoomon lelo tung'anak pookin oota biasharani, elelek iyata biashara e hoteli tinewuei, elelek iyata biashara nimirta ngarin, elelek iyata biashara matejo chemist ashu akeyie nena tokitin pookin sidain naasita iltung'anak peyie etumoki aitabaiki irkulikae enkisiayiare. Neeku ore taata te Sidai TV nekigira aitoomon intae pookin peyie etumokiki aishoo iyiok erishata nikiponu airo tenebo ontae peyie etumokiki aishoo iyiok biashara, nikincho sii ntae erishata nitumokiki aatimirie nena masaa inyi metodua iltung'anak kumok tentiaraki amu ore te Sidai TV nikiata erubata nikijo ene biashara naa kaitoomon intae katukul. Ashe naa oleng Peter Dio. Aya karibu ashipi. Ashe naa toolelo pookin oing'orita Sidai TV kaji enkarna Diana Seneyia.